เหรอ เอามาเลย เจ้าภาพ เจ้าศรัทธาญาติโยม ลงไปจัดขบวนนิยม ลงไปจัดขบวนนิยม แล้วก็คันพร้อมแล้ว ให้สัญญาณ ก็พากันแห่เลย ปีหน้าพุ้นใด ปีหน้าพุ้นใดอะ แม่น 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 สงฆ์ หลังจากกราบไหว้อภิวาทวันทาแล้วก็เป็นพิธีหดสงฆ์ เชิญชูครูบาอาจารย์ผู้ที่มีคุณงาม ເລີ່ມຕົ້ນນີ້ຕ້ອງ Abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ kare aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhā paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe. Buddho ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te.